Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasu amallulla majilla madalaqtanchikpa uqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programa kunan lunes lunespiña kachkanchik 27 octubre killapi 27 octubre killa kunanqa riki wawqillaykuna pallaykuna horanchikpas 8:06 de la noche kunan es más temprano riki 5 minutitos siempre 8:05 8:05 chay horatam qallarinchik kay programanchikta manan 8 en puntochu pero igual wawqillaykuna pallaykuna es que wayra wasipaqmi qunchik espacionchikta riki chay publicidadninpaq chaynapim tumpa qiparisqachata riki 5 minutochawan qiparisqachata chayamunchik. Bien wawqillaykuna pallaykuna bien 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 entonces kunan riki wawqichalay panchalay kunan riki kachkallaña willakuykuna llaqtanchikkunamanta kaylawmanta waklawmanta riki chayarimuq taytanchikpa sutinpi rimakuykuyllay hinaspataq riki kunan ña kachkanchik prácticamente napiña riki vísperas Todos los Santos ña riki wawa ruray kay semanantin aqwan padrinokunawan tukuy aunque ya kay kay hamuq punchawllañamiki kay viernesta tukunqa kay viernesta tukunqa sábado domingo ya prácticamente este fiestas fiestas aunque riki chayqa chay fiesta festejaqkunapaq ya pero igual riki como parte costumbre riki tanta ruray aunque pi may kaspapas tantachaytapas mallchaykunchikmiki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kaypi riki a ver imakunata niykurunqa a ver bueno willakuykuna chayamuchkan chayta riki revisaykuchkanchikraq as último minuto chayachamuchkanmi willakuykuna pero mana riki frescochakunaqa kachkanchu riki sino kunan punchaw pasakusqankuna. Bien, mejor willakuymanña willakuymanña apuramun wawqillaykuna pallaykuna. Kay punchawkunam riki runtu para chikchi parakuna chayakachamuchkan llaqtanchikkunaman chaymi qawan qawanlla kananchik ya kuytinchik kanan listolla chay kuytiwan aviananchikpaq a veces warakakunawan siqullukunawan takiwan tusuywan qapariwan chayta manañam manchakunqañachu. Imaynanpitaq coheteta manchakun altopi tuqyaspanmiki chay polvoran wawqillaykuna qunirichik y tumpata riki anchurichin son ondas ondas manachu rumichata chuqaykunki yakuman hinaptin quchachaman quchachaman hinaptin manachun muyu muyucha rikurin anchay chay ondas altopi ondas es científicamente comprobado wawqillaykuna mana pallaykuna mana kayqa riki yanqa rimaychu mana yanqa rimaychu o costumbre punta abuelokunamanta riki rimaqku cohetetam tuqyachina hinaptinmi manchakunqa riki chay na riki ima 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 angelwan sutinchankupas chaymi purikachakuchkan altopi riki caballonpas retreteasqa lliw peleakuchkan chaytamiki cohete tuqyachiptikiqa caballon mancharikur retreteallan siqakuykun manaña runtu para chayamunñachu nispa ninku riki. chayqa riki fábulas, chayqa riki leyendas, chay chaykuna riki, pero kunan rimachkanchik algo algo comprobado chayta wawqillaykuna panillaykuna. Ciencia nin, si bien es cierto, rayukuna servikunmi chakrapaq, rayuqa chayanmansi chakranchikkunata, antes más rayupa chayasqanpis hasta chay nakunapas ima sutin kallampachakunapas o hongos ninkucha chaykunapas wiñan y plantachakunapas más jale wiñan más rayupa wichisqanpi chayta nin ciencia wawqillaykuna ciencia nin. Chayñataq riki chaynallataq kay chikchipa runtuparamanta riki chay cohete tuqyachinchik altopi chay ondas nisqankuna riki qarqunqa riki wawqillaykuna pallaykuna chaykuna qarqunqa entonces servikun riki wawqillaykuna pallaykuna y mientras sichum nakunata ima sutin cejullukunata tuqyachinki chay si bien cierto chay ondaskunata riki chay nan riki bullachanmi paq nispa tuqyachanmiki pero mana igualchu mana igualchu riki menos kallpachayuqlla riki menos kallpachayuqlla entonces mana favorecenchu riki wawqillaykuna pallaykuna kay para ama menosyananpaq. Bien, entonces ña riki tarpuy punchawpiña kachkanchik, este está interesante wawqillaykuna pallaykuna kaytaqa churaykusunchusmi a veces a falta de tractor carrokunapas un 4x4 servichakusqam este está de ima niswantaq de lujo nisunchu icha ima niswantaq kayta bueno allin yuyayniyuqqa imatapas utilizan kunanqa riki kanmi maquinakuna riki mana tractorniyuq kaptinpas kachkan chay máquina tarpunapaq iskay ruedayuq riki machu machu timunniyuq chay tarpunapaq riki taksachakunapas kan hatunkunapas chayta riki imaynam buista apachkaq hinalla apanki riki chayta tarpuchakuwaq chay motornintin riki ta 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 nispa tarpuchakunki riki purikustillan tarpunki riki yaqa yuguwan hina riki utaq uywawan hina pero máquina tractor chaypañataqmi qipanpi riki achka riki achka chay rastilluchankuna chay riki achkamanta aparqarin mientras kay tarpunakunaq chullachalla yuguchayuq natin yaqa buischata hinalla chay taksachakunaqa grama gramataqa mana atinchu ninkum rimaqta uyarini manam nishu gramakunataqa atinchu qura qurataqa nishutaqa manam atichanchu manam kallpan kanchu pero kanmi mas hatunkuna chay hatunkunaqa atinmi nin rikaw y precionkuna menos rikaw kachkan entre 4000, 5000, 6000 depende chay mas hatun niqkunapas kachkan narikaw kay timunchanmanta hapiykuspayki purikuchkaq hinalla tarpuchakunki y chayman riki herramientankuna churaykunki chayqa servikun mana tarpunallapaqchu incluso hutunapaqpas hallmanapaqpas pero siempre en cuando rayachanpi kaptin rikaw por ejemplo sarata rayachanpi tarpurunki chaywanqa rayachanpi hallmachaykuwaq rikaw mientras papataqa papataqa normal pues normal rikaw bueno son cosas con cosas kay tarpuypi kunanqa Chinamanta mana kayman chayamuchkanraqchu pero kachkanña mini mini sembradoras ninku taksalla riki taksalla chay mini sembradoras chaykuna riki iskay kimsa pikuchata qipanman watayku pero mana kay pikuchu sino especial ya especial chay maquinapaq entonces chayllata wataykunki hinatin riki ya más anchuchataña kichan riki pero tractorña tractorpapas kanta machu machu palan por ejemplo maymi chay pampallapa kay pampas de Estados Unidos, pampas de Argentina, pampas de Europa chaykunapiqa pampa machullay machu pampapim machullay machu chay rejasta apakun wawqillaykuna pallaykuna chullalla puriywanmi iskay kimsa purinanta yapun porque qipanmi riki chay istakankuna riki achkallaña kakuchkan huk pasadallawan carretera sayayta kichaykarin huk kutirimun kutirin kutin chayqa machullay machu chakrakuna tarpunapaq kay llaqtanchikkunañataqmiki a veces tractorkunapas wichiykarichkan. Algo novedoso kaypi qawarinchik wawqillaykuna pallaykuna. Wawqichanchik tranata riki yuguta, yuguta, mana yuguchu kayqa sino ima ninchikmi qichwachapi mistipiqa riki arado, arado, taklla, aja, taklla. Takllata watarusqa carronman 4x4man hinaspa yapuchkan. Ahí está, ya ves. Nallata, takllallata ya watarusqa 4x4. Ceja, con camioneta. Vamos, vamos, vamos. Allintan pero arteron, Jala, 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 jala. Ya no jala, ya creo. Pero pampallata, Jala, jala, claro, muy Jala, jala. Bien, takllallawan, takllallawan. Ay, ay, hay cosas que amigonchikkuna inventan con tukuyta. Bien, entonces, kunan nichkarqanchik ari kay punchawkunapi runtuparakuna, chikchiparakuna chayamuchkan chaymanta harkachikunanchikpaq rimachkarqanchik cohetemanta porque ña chayarqarimunña ña Vinchos altonkunata churarunña wawqillaykuna pallaykuna. Ña churarunña huk lawkunatapas, aw. Y kaypi niwachkanchik kaqay, aw, según kay yunkamanta kay willakuy chayamun, yunka lawkunata principalmente kay norte lawtas nisyuta parakuchkan. Nisyuta parakuchkan kay centro norte, kay sur lawmanqa tumpa tumpallata, pawa pawallata, pero norte lawmansi parachkan nichkanku, incluso kay punchawkuna pararimunqa nispa norte lawmantaqa willakamuchkan, chay nichkan riki, aw, chayamunqa para, asllapas, achkapas, wayrapas pukukacharinqa 40 kilómetros por hora, alto urqu lawkunamanñataq chikchi parakunapas, runtu parakunapas qawan qawanlla kanaykichik nispa riki, aw. Chaynañataq riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay Chumbivilcas lawman riki, aw. Chumbivilcas lawman wawqichallay panichallay chayarun riki yaqa arveja sayaykuna, arvejapas taksallam, aw. Imataq mas hatuncha manachus chayna ruruchaqa kanchu, aw, dañuchakuna, aw. Warmakunapa chay pukllanan daño, chay sayaykuna wawqillaykuna pallaykuna chayarun riki runtupara riki, aw, chaymi chay runtupara riki wawqillaykuna pallaykuna mayta kay Cusco lawta kay Chumbivilcas lawta kay comunidad de Collana Quiñota nisqan lawta chaypis wasikunatapas lliw tuqurqarin, tiqakunatapas pakirun, chaynata riki, aw, kunanqa riki, aw, chay calamina transparente ninku riki, aw, chaytapas lliwsi tuquparun, tarpukuykuna karqa tarpukuykunatapas takaparun, porque ña riki wiñamuchkanña tarpukuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna, animalchakunatapas lliw takaparun, y kaypi riki kay qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna kay Espinar Cusco lawmanta kay willakuy chayamun riki, aw, qhawaychik wakna machullay machukuna, pampapi sutilla machullay machu bola. Entonces kay waqaya wawqichanchikkuna riki, aw, cejollonwan riki suyachkanku, wiraquchañataq na qipiwan, qipiwan qalalla, qalalla wiraqucha, waqay machu machukuna sutilla pampapi ruyaqllaña, chaylla chayamusqanta riki waqaykullanqa grandazos, hatun wawqillaykuna sutilla hatun qhawaychik, qhawaychik chakin purisqa machusukuna. Daño sayaykuna nin chaynakuna chayarun wawqillaykuna pallaykuna, chaymi riki cuidado qawan qawanlla kananchik riki, aw, kaynakuna chayamuptinqa riki ama afectarunanpaq, chay cohetellatapas tuqyachinanchik riki, aw, wawqillaykuna pallaykuna justo qallachaykuchkaptillanmi chay tuqyachina, hawaykipiña kaptinqa churaramunqaya riki, aw, manaña atinkiñachu riki, aw, chayllaraq qallachaykuchkaptin manchachinayki riki, aw. Mari kay programallanchikpi chayñataq niwachkanchik kay selva lawman, aw, selva lawman, kay Huancavelica lawman. Huancavelica lawmanpas igual parakuna hinalla siguikunqa, Huancavelica lawtapas igual qayninpa miki yaw ruyaqllataña churarullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, bien, riki, ñami para tiempoña, y wawqillaykuna pallaykuna, ñam para tiempoña. Ña tarpukuyninchikkunapas necesitachkanñam riki, aw, yakuchata kawsayninchikkuna wiñananpaq, ojalaya kunan qispillanman rimaykuna kachkantaqma sasachakuykunamanta, pero ya taytanchikta mañakusunchik lliwmanta, católico, evangélico ima kaspapas riki aw. Porque mana riki chay católico evangélico kantaq riki chay evangélico kanmi wakiqa hina chay chay religionniyuq, pero manam ñuqaqa evangélicochu kani ninku riki aw, son protestantes, pero son casi igual, pues, no, casi igual. Entonces mana chayllachu kantaq sectakunapas riki aw, manam chay sutinkunata rimasunñachu, pero igual, pero lliwpas Tayta Diospi, kay chullalla Tayta Diospi creeqlla riki aw. Entonces taytanchikta mañakusunchik, hinaptin kay uywakuwasunchik riki allin mikusqata, pachasqata, lliw imayuqtapas riki completota riki, mana imapas pisiqta riki wawqillaykuna panillaykuna. Pero manachun chayta ruwasunchik, qunqarusun, kay politiconchikkuna hina hinaptinqa riki millaruwasunchik. Chaynataq riki chaynallataq kay yunka lawpi mamallay, mama yunka lawpi kay sasachakuy wawqichallay panichallay kay vía 28-1 chay zona de Kuti Tunquimayo, chaysi riki kay San Antonio Chiquintirca, chay vía nacional ña chaypis wawqillaykuna kay San Antoniontaña manachun kay anan kay huk lawnin lluqllaruptinqa purinku y chaypi chay chacas wawqillaykuna panillaykuna wichikuykun. Chaysi mana kanchu chaka wawqillaykuna, mana kanchu chaka. Así que cuidado wawqillaykuna panillaykuna, cuidado chaynin riqkuna, no hay pase. Zona Tunquimayo, chaynin illaqkunapaq entre San Antonio y Chiquintirca chaypi kachkan riki mayo, chaynin chaka chimpaq mana kanchu wawqillaykuna panillaykuna. Kaq kaypi foto kachkan chaka waqay huk lawpiña may kaspinpas kanñachu, total fierrollamanta rurasqam kasqaqa kaypiqa, pero waqa riki ña manaña purinaña, imaynataña purinku waq sirirayakuchkan, wischurayakuchkan. Kaypipas kay foto kachkan, ari kayta qhawaykusunchik. Kaypi riki kaqay sirirayakuchkan. Entonces mana ñanninpiñachu riki maypiña tablankunapas, tablankunapas kanñachu total. Entonces kayna pasakurun, así que waknin illaqkuna cuidawan riki wawqillaykuna panillaykuna, más bien quqawchayqa ña rinkichik manchayqa yarqaymanta riki mana chayaspayki chakillawan puri imachkawaqchik riki. Mas rimariy wawqillaykuna panillaykuna, mas rimariy chaysi nichkan riki. Parte negligencia de empresa ejecutora chayqa nin. Negligencia tumpachkanku riki, porque fierrokuna total wakna. Claro, mana chiki sumaqtachu plantaykunaku chay chiki waknapakurunqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Sumaqta hapichinmanku hinaptinqa riki yanqa fierroqa riki chakarayakun. Haykataq chakakuna kan mas machullay machu chakakunaraq kakun fierrollamanta. Entonces mana chay empresapas rimarinchu, autoridadkunapas rimarinchu kay chakamanta wawqillaykuna panillaykuna. Más o menos 3:30 de la tarde aproximadamente nichkanku chay horatas kay chaka riki wichirukuykusqa. Kay chakanchikkunatapas kay engañeronchikkuna, engañero ninchik porque engañakunkuya riki ya obrakunata allintam ruwachkani nispa ruwaparunku, mana una duraqta riki manachun kay kay nama kay entre Apurímac Ayacucho aka napi wak sur lawpi o este lawchu kanpas, este lawchu o sureste. Entonces chaypi manachum chaka karqa watalla duraq ariykunku watallanman wichikuykurqa riki wak distrito de Oronjoyman riq riki wawqillaykuna panillaykuna. Chaymi chay engañero ninchik porque engañakunku riki. Chayñata wawqillaykuna panillaykuna kay yunkapi, kay Lluchiguapi, kay Junín Libertad nisqan chay barriopi o chay llaqtachapi kay Lluchigua lawpi nina rawray kanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna chaymi nichkanku riki kay hinalla nina rawray miranqa hinaspaqa afectarunmanmi llaqtatapas y chay cercanpi chay imapas tarpukuykunatapas nin wawqillaykuna pallaykuna. Ojalaya ama, ojalaya ama riki aw. Haya kaypi, a ver, churaykullasunchik kay videota. Ajá, kaypi logonkuta churakurusqakuñamá, pero uyariykusunchik riki aw. Ahí está. Waknaña yana yana wawqillaykuna pallaykuna nina. Akpi wasi kañakuchkan kay lawninkunapipas wasi kakuchkan. Desde Chifa empezado. Para arriba, para arriba, si Dios está todo. ¿A quién está llevando? Wak nina, wak wasipi, wasipi incendio. Mana kayqa incendio forestal, sino wasipi riki wawqillaykuna pallaykuna. Nishu nishuta riki kay llaqtachapi, kay Junín Libertad nisqa llaqtachapi, kay Llochegua lawpi kay nina rawray kasqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari riki kay programanchikpi mas rimari. Chayñataq riki kay ñaqa killaña, yaqa killaña prácticamente kay octubre killa nisunchik, kay octubre killa kay provincia Cangallo, capital Cangallo, yakumanta wañukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaymitaqmiki kachkan tayta Amauta, como alcalde, tayta Teófilo Núñez Achalma, rikaw. Teófilo Núñez Achalma, paymi riki actual alcalde de la provincia Cangallo. Y pay riki wawqillaykuna pallaykuna riki mana bueno imay pasakuchkanpas rikaw. Mana yakuta riki aypuykuchkanchu allintachu kay Cangallo llaqtaman. Chaysi yaku yaku rin horasllanpi hinaptinsi mana haypanchu yaku, chaysi mikunankupaqpas aywikunankupaqpas kunanqa riki chay anemia, anemia, chay anemia hapikun riki mana allinta yakuta yakuwan aywikuykuspa mikuykuptiki riki chay desnutrición chaykunapas hapikun aw, claro, yaku importante wawqillaykuna pallaykuna riki aw. Ya costapi hinañas kay Cangallopi kachkanku. A pesar de que Cangallo kay altunkunapi kakun yanqaña pukyalkunaqa, uf, un montón de pukyales wawqillaykuna panichallaykuna. Porque Cangalloqa riki chay Pampas mayu patanpiñamiki, aw, chay patanpiñamiki wawqillaykuna pallaykuna mayu patanpiñam kay pampachapi riki aw, Cangallo llaqtaqa. Entonces altun urqu lawkuna, por ejemplo, Pampa Cangallo, chaykuna kay desde kay nakunamantara a veces yaku rin riki aw, kay tuqtu chaykunamanta riki aw, urqumanta wak lawkunamanta, kay tuqtu wak lawninkunamanta riki aw, kachkan pampakuna chaykunamanta tuqyaqkuna riki aw. Y pero kunan instantes wawqillaykuna pallaykuna y mana riki kunan punchawllachu, sino yaqa kay octubre killa mana yakuyuq tarikullanku. Mana yakuyuq. Incluso kay tayta Teófilo Limatapas illarunña, yaqa iskay kutitañachusmi illarunpas. Ay, kay llaqtanta yakunayachkaqta dejaykuspa. Huktataqmiki ruranman riki mana yaku haypaptinqa kay Huamangamantapas kachkan riki chay camiones cisterna nisqankuna chayta prestakuruspamiki yakuta riki wakpachik mana kanchu cisternan riki. Entonces chay cisternata prestakuruspamiki yakuta aypuykunman karqa riki, porque Cangalloqa manami machullay machu kay Huamanga llaqta hinachu riki. Suficiente huk cisterna riki, programaykuspan aypurinman yakuta riki, aunque sea wasin wasinpas riki, chay aywichakunankupaq. Porque imanin, porque claro, chay puntataqa yaku suficiente riq hinaptinsi chay yakuta riki, kallakuykuqku huertakunaman, como ña riki vallichaña kay Cangalloqa. Entonces wasikunapi kachkan sachachakunapas, waytachakunapas riki, árboles frutales chaykuna riki, entonces chayman kallaykarinku yakuqa riki mana pisi kakura. Pero imataq pasakurun, imaynanpitaq mana yaku kanchu, ¿no? Según uyarichkarqani, wawqillaykuna pallaykuna, incluso kikin alcalde Teófilo Núñez Achalma paypa rimarisqanman hina. Chay yakuta siempre qhawachkanku, tupuchkanku, aw? Siempre chay yakuta chay qhaway tupuy chay sutin mistirimaypi análisis. Chay análisista ruraykunku chay Cangallo chay yaku riqta, Cangallo llaqtaman yaku riqta, imani kay Huamanga llaqtaman yaku hamuch tukuchantin, lliw aypuchkan lliw huamanguinokunaman, anchay riqta rikaw chay agua potableta. Hinaptinsi chaypi chaypi tarirunku riki wawqillaykuna pallaykuna metales pesados. Metales pesados. Chay chay altokunapichu chay chaypichu kan empresas mineras informales o artesanales o mayqinpas chaychu qachichachkanman icha puntamantachu hina chayna yaku riq, porque mana riki analizarqakuchu, ¿no? Yakutaqa riki maypim pukyu kan ancha chaymanta kay yaku pukyu kachkan apakusunchik tomakunanchikpaq, chayna apasqa riki, años y años hayka pimantachi kanqa llaqtaqa riki kakurqa riki wawqillaykuna, son años. Kana puntataqa mana ni agua potablepas kaqchu, sino chay canal llantarikuq llaqtaman chayakuq, wasin wasin yakuqa riki purichakuq. Chaymanta chay kay potabilización nisqan charun, ya claro, chaywanqa riki wasin wasin tubuchataña, medidortaña churarqachinku, ya chaypiña riki upyanku yakuta tranquilo riki, son años. Pero chaqay chay yakupisa tarirunku chay metales pesados nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaysi chay analizaykuspa niykurun rika kay desde Ministerio de Salud tariruniku chay metales pesados nisqanta, así que este agua mistipi rimasunchik imam rimasqanta, este agua no es apto para consumo humano. O sea, ima ninan chay qichwachanchikpi? Anka yakuqa manam runa tumananpaqqa valinchu. Venenoyuqmi hamusqa kay yaku, o sea, no apto para, contiene metales pesados. O sea, ima mineralkuna chay compañaron rikaw, mana upiana mineralkuna rikaw. Y maypi tarirunku chay pukyalkunapi rikaw, wawqillaykuna pallaykuna qatiparunku rikaw, qatiparun primero chika analizarqaku hina llaqtapi, hinaspaqa riki imaya chay chay venenachkan, según profesor Teófilo, actual alcalde de Cangallo, nin rikaw, claro, como unayña chay instalaciones de agua puntataqa riki manam kay plástico tubo karachu, puro metal, metal o chay hatunpaqñataq puro cemento rikaw tubokunaqa, y kay wasiman riqñataq rikaw chay punankupaq puro metal. Entonces chay tubokunas lliw oxidasqaña kachkan, oxidasqaña. Entonces chayninta lluqsispachum chay llaqtaman chayarun total contaminado imaynacha, porque analizananku masta riki wawqilla, posiblemente chaykunapas riki yapakuchkan porque oxidaron, oxidoqa riki prácticamente cuerponchikpaqqa dañino wawqillaykuna pallaykuna. Pues que es un óxido pues. Pero pukyukunatapas analizaykunkusa hina pukyukunapipas tarinkutaqsa chay metalkunata. Entonces, seguramente chay pukyukuna riki paqarin maymi chay mineralkunapa kasqanpi riki, claro, kay allpapiqa riki tukuy rikchaq mineral kakuchkan. Hinaptinsi chay prohibirachin hinaptin yaku kanchu huk punchawña, iskay punchawña. Yakucha manach huk pukyullamantachu rin, sino achka pukyumanta, ya tupuytaña qallaykun rikaw. Tupuytaña urallanpiña chayan yaku y uraylawman chayarun anaylawkunaman haypanñachu, uran uranlla Naykuptinku porque como permanente yaku rikuq usukuq hinaptinqa yakuqa riki canton canton purikuq riki manguerankunatapas. Entonces, como racionamiento nisqanta ruwarun y horan horanllaña riki huntachinku chay pozoman porque mancha nisqaypina mana chulla pukyullamantachu richkan sino achka pukyumanta y wakiq pukyukunata riki maymi chay metal pesado nisqan chay tarisqankunata prohibirachinku riki no apto para consumo humano ya anulado, anulado, anulado. Hinaptin chay huk iskay pukyu riki servichakuchkanraq chayqa riki manaña aypanñachu riki nadachallaña rin. Y chaynapi yakumanta riki llaqta wañukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi maskanku huk pukyukunata huk lawmantaña apamusunchik huk lawtaña nispansi maskanku huk lawkunata tariytaqa tarirunku. Pero chay mana facilchu riki yakutaqa apakunayki riki tomakunaykipaq ni parqukunaykipaq ni ima ruwanaykipaqpas kay yakuqa dueñoyuqmi wawqillaykuna pallaykuna. Manam llaqtachu riki dueño. Hasta privatizado pues wawqillaykuna pallaykuna yakunchik. Claro, mayqinmi dueño Ana, pues wawqillaykuna pallaykuna. Ana, Anam dueño riki. Ya, yakukunatas ahí mismo maskanku tarirunkusa tariytaqa musuq pukyukunata chayta anaysanku hinaptin chayqa allinmi upyanapaq kasqa ya kayta pusasunchik. Autorización de Ana. Chayman seguramente Limata rirqa rikaw chay iskay kutita ñuqapa rimayniyman hina riki o quizá hukmanpas rikura pero Limata risqa pero posiblemente chay Anawan parlaq riki rirqa. Kay yakutaya autorizawayku upyanaykupaq chay huknin yakukunam riki punta upyasqayku mana upyanapaqchu kasqa nispa riki aw. Posiblemente porque mana chaytaqa ñuqa kikiypiña nichkani porque mana paymi nin o chaynas kasqa niymanchu sino pero según rimasqanmi hina necesitakurqa riki autorización del ANA chay autorización demorakun riki mana ahí mismo challachu kunan presentaykun ya paqarinnintin o riki ya chaqay autorización nisunki sino demora pues no demora. Procesonkuna aykutanayki iskay uku Vinchulapiqa Vinchulapiqa ayka punchawta yaqa kimsa punchawpi iskay kimsa punchawpi documento purikun. Y chayna maypipas astawan chay hatun oficinakunapiqa chay hatikachana y chaykamaqa ña semanaykamunña huknin semanaykamunña. Y chaynapi kunankama mana yakuyuq kachkan Cangallo llaqta wawqillaykuna. Y claro chay Ana autorizaramunqa manaña listochu kachkan canalkunapas riki ya autorizaruwanchikñam kaytaña upyasunchik nada sino hay que canalizar. Claro kunanqa facillaña riki wawqillaykuna pallaykuna pero llamkanaykimi llamkanayki chay tubokunata kunan tubollawanña riki tubotami pampanayki emergencia riki. Entonces chayna llakiy kachkan kay Cangallo law wawqillaykuna pallaykuna. Y llaqta runa piñasqaña kakuchkan alcaldeta riki qarquytaña munachkanku yakumanta riki wawqillaykuna pallaykuna pero mana kikinpachu huchan manataqya riki por falta de mantenimientochu aunque sí necesario chay mantenimiento riki chay laqla tubokuna cambianaña riki hay que hacer nuevamente instalación huk proyectota ruraykachispa. Chay tubokunapa riki chay fierro tubokuna oxidasqakunaña kunanqa riki plástico tubochallawanñam riki chay plástico tubochapiqa manaña óxido kanñachu aunque hachakuna tiyan pero manaña igualñachu riki chay hukninñataqmi hasta qillukunaraqmi pukakunaraqmi yakupas pawan chay oxidasqa namantaqa chay tubomantaqa riki chaykuna chay contaminación. Pero mana chay motivochu riki chayqa riki sino pukyunkunas riki chay metales pesados nisqanniyuqkuna chay mineralniyuqkuna. Entonces chay pukyukunata prohibirunkuqa. Hinaptin chay musuq pukyukuna maskay chay autorizacionkuna consigue autorización conseguiruspapas aspimunayki chay canalizamunayki chay yaku upyanaykipa uf chaykuna demorachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Metales pesados nin kikinpa nisqanmi hina mistichapi pues niykaramusaykichik. Estamos sufriendo la escasez de agua desde hace varias semanas. Los puquiales que abastecían a la ciudad Kikinpa rimasqan kay mistichapi. Y los puquiales que abastecían a la ciudad de Cangallo fueron declarados no aptos por el contenido de metales. Declarados no aptos para consumo, chaychan falta ya ya pachaykusunña. No aptos para el consumo por el contenido de metales pesados. Chaynata nin alcalde de Cangallo, Teófilo Núñez Achalma. Entonces kaymanta rimaspaqa hayka llaqtakunaraq kayna yakukunata upyachkanchik, porque a veces llaqtanchikkuna riki maymi pukyupa kasqankunapi riki rikurin rikaw maypim yakuchakuna kan, kaymanta apamusun chayta canalizaykunki chay tomachakunki rikaw kay Huamanga puntataqa riki manaraq kay río Cachi kaptin waka namanta riki apamuqku aw Chiara lawaman chay mayumanta riki chay Watatas mayu aw chaynallataq riki kay wakiq kay law centro lawkunapañataq kay Lameda mayu rikaw y chaykunatam canalizaspa chayta punta abuelokuna rikaw desde pre-incas incaicas y chaynataq colonia chayñataq república chay upyaqku riki wawqillaykuna pallaykuna incluso kachkan kunankamapas hinallaraq chay canalninku rikaw incluso kay Inia chaykunapaqpas tuquruspa allpa ukunkunata apamusqanku kachkan kachkan canalkuna. Entonces chaynata riki upyana kaq aw. Entonces pero mana analizasqa kachkan rikaw, entonces necesario riki yakunchikkunata analizaruptinqa hayka llaqtaraq kay Cangallo hina waqaruswan wawqillaykuna pallaykuna mana yakuyuq. Quizás chay hacha yakutapas rikaw chay tomachkanchik aw, aunque mana hacha hachachu sino simplemente metales pesados chay riki cuerpochanchikman yaykurun hinaspaqa rikaw unquchisunkiña rikaw unquchisunki manachum niqku rikaw imaynanpitaq chay qutu hapikun aw yakupimiki chay qutuyuq yaku chaymi qutu hapikun hukpiña ninku rikaw chay qhipata rikun qutu hapikun por falta de yodo chay yodo mana kanchu chaymi qutu hapikun, ¿no? Entonces son cosas, son cosas. Entonces imaynanpi chay qutu hapikun porque chay yaku contaminado chay metal pesadoyuq kasqanraykuya chay hapikun rikaw. Entonces es una especie de cáncer, ¿no? Entonces wawqillaykuna pallaykuna chaynatam kay Cangallomanta willayta chayachimuwanchik, Desabastecimiento de agua total, no hay agua domiciliaria. Horan horan riytaqa richkansa pero manasa haypanchu llaqtapaq, Incluso nachkankuña rikaw wichqachkankuña tal horaman tal horam kay lawman wak lawman pero llaqta runaqa manami chaytachu ninqa rikaw. Alcalde yaku may yaku may alcaldeta yanqaña imanachkankupas wawqillaykuna pallaykuna ya se quieren rebelar el pueblo. Chay nichkan riki Cangallo necesitachkan riki un sistema nuevo, moderno y planta de tratamiento. Ari chay yaku kunan upyasqanku chay pukyukunata upyanmankum, pero necesita planta de tratamiento. Porque simplemente chay cloro tallinayuqlla riki yachasqanchik hina llaqtanchikkunaqa rikaw. Cloro tallinayuqlla llaqtanchikkunapis chay kachkanmi chay sistemakunaqa, sistema de cloración, aw. Chaynalla karqa seguramente kay Cangallo, así que tayta Teófilo o hamuq alcaldepas, porque kay tayta alcalde manañachus atinqañachu kay temataqa solucionayta yakutacha imaynatapas pisi pisita aparunqa, pero suficiente yaku manay kanqachu. Entonces necesita planta de tratamiento, y planta de tratamiento rurayqa tiene su costo, proyecto, wawqillaykuna pallaykuna. Proyectotaqa rurachinan chay proyectoqa kunan watachiki chay proyectota ruwachichkanña posiblemente watapaq autorizanqa, aprobanqa, ruwakunqa manapas ruranqaku watapi iskay watapi qispinqa manapas, uf, lío pues wawqillaykuna pallaykuna. Planta de tratamientos mana ratuchalla ruwaychu yachasqanchik hina kay tecnologianchikwanqa tecnología peruana pues con corrupción más qullqiqa tukukun y punchawkunapas pasakun rikaw. Mientras kay China tecnología chay eso paykuna ratuchalla hasta edificiotapas semanallapi ruranku wasikunatapas huk punchawllapi ruranku ima huk punchawlla wasita casas prefabricadas sumaq taraqyasqata yaku yakuyuq luzniyuq todo instalaciones todo wawqillaykuna paykuna porque chan prefabricados ninku porque ña cemento chaynaku moldeasqaña kachkan churaykunallaña imaynam tablata churaykarinki aw chaynallataña churaykarinki esquinankunata seguraykunku ya tarraqyachaykunku aw pintachkaq hinallan tarraqyaykunkupi ya wasiqa forma holma riki aw hasta edificiokunata ruranku manachu chay pandemiapi yaqa semanallapi chay hospital covidta machullay machu hospital covidta ruwasqaku semanallapi manachu semanallapichu iskay kimsa punchawllapichus y hasta carreterakunatapas chakakunatapas paykunaqa ratuchalla ruwakuykunku porque primero paykunapi mana kanchu corrupción mana kanchu qullqi suwakuy riki aw demorasunchik chay qullqita tukurusunchik yapawananchikpaq suwachakun suwachakunku riki aw mana chayllachu sino alcaldepaq kay diezmo kaymi ministropaq kaymi riki chay Ministerio de Economía Finanzaspi qullqi quwaqninchikpaq kayñataqmiki chay ingenieropaq kayñataqmiki supervisorpaq kayñataqmiki chay dueñopaq qullqitaq tukukurunku riki aw y obrata ruwaykunku hinaptin qullqi pesirun faltarun chay engañokuna kan ñuqanchik lawpiqa bien Chinapiñataq mana chay corrupción kanchu riki qullqiqa haypanan riki aw maquinakuna ya especializasqa maquinakunaña chaylla chaytaqa riki maquinakuna ruwaykarin ya manaña demoración paykunaqa chay qispichiy riki aw pim apurawman qispichiq ya chay empresakunata contratanku pero kay Perupiqa puro corrupción wawqillaykuna pallaykuna chayñata riki chaynallataq mamallay mama kay carretera centralpi kayqa pasakurun riki aw claro carretera centralpi kay naranja apaq camión wawqillaykuna yunkamanta riki wak selva central nisqanmantachi kay naranjata apamurqa chay naranja apaq camión chocarusqa trenwan wawqillaykuna pallaykuna tren aparun kay camionchata mana chay machulla machu camión sino chay taxa camionkunalla chayta aparusqa wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi imaynanpi astawanqa kay naranja apaq camión riki aw tren hamuchkasqaña rikusqaña pero ganarusqam waktaqa ñuqaqa riki piñataq suyakunqa chayta ari tren riki demorachanraq riki mana demorayta munaykurqachu porque allinmi chay rimaypas riki kan más vale perder un minuto que un minuto más vale perder un minuto en la vida que perder la vida en un minuto ninku riki aw imaynantaq qichwapi más allinqa riki suyachaykuymi mana suyachaykunkichu hinaspaqa wañuytapas tarikuwaqsi nin riki aw entonces mana suyachaykuyta munarqachu riki wawqillaykuna mana suyachaykuyta munarqachu hinaspa trenta ganarusaq nispa tren riki kamas pasachkaptin qipanta hayparamuspan riki aw tanqaykamusqa qipan lawtaña entonces trenqa riki manam carro hinachu karu karupim frenakun trenqa riki rielchallantam paykunaqa purin rielqa riki lluchka wawqillaykuna payqa sasata frenan riki chay trenkunaqa entonces chaynapi kay accidente pasakurun chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna kay rimachkarqanchik justamente kay llaqtanchikkunamanta kunan riki kay Víctor Fajardo nisqanman kay Cangallumanta hina Cangalluman wawqillaykuna mana Víctor Fajardo sino hina Cangalluman kutisunchik Cangallumanta rimarqanchik kay yakumanta pero Cangallupitaq kay pasakurun algo insólito wawqillaykuna pallaykuna kay delincuenciachu kay sicariatochu kay o simple envidiallachu kay imaya wawqillaykuna pallaykuna imaynanpi nichkaykichik kay presidente comunal pay yachan kay avenida Víctor Fajardo nisqanpi chaymi Víctor Fajardo nichkaranchik riki avenida Víctor Fajardo de Ciudad de Cangallo chaypi yachan Cangallo llaqtapi avenida Víctor Fajardopi kay presidente comunal de Huancarukma Huancarukma llaqtapi seguramente Huancarukma riki kay Cangallo lawpi kachkan anchay llaqtayuq riki kay hina Cangallopiña yachan riki llaqtanmanta riki a veces chayna riki llaqtamanta ripuchakamunchik riki y claro wakman rillarin. Paymansi wawqillaykuna pallaykuna mandaykunku wasin punkupi suyarun carta. Waytayuq kimsa balayuq. Ima ninantaq chay wawqillaykuna pallaykuna? Chay carta riki, carta de amenaza riki, aw. Chay waytaqa, bueno, kunan wañunkim, chay balantin riki, aw. Kay kimsa balawanmi wañunki, kay waytatam churapusaykiku, nispa wawqillaykuna pallaykuna, ah. Amenaza de muerte. ¿Ah? Entonces kaypi nichkan hina chay Huancarukmapi kaq comunerokunallam chaytaqa rurachkan porque chay allpamanta riki wakpipas kitanakuy kachkan, aw, chay lindamanta wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Entonces chay asuntopi riki, aw, qan huchayuq kanki kay allpaykuta nispa chay allpamanta chay problemaqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay presidente comunidad de Huancarukma tayta Jonathan Anchaywa Pareja payriki kunan mancharisqa kachkan riki chay llaqtachan llaqtanmanta ripukamunña riki, aw, capitalmanña, pero siempre como presidente kutinanmi llaqtanman porque llaqta presidenteqa riki llaqtapimi kanan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayta riki, aw, garantiata ruwaykuspa wakpi riki, aw, autoridadkuna riki juez de paz, aw, provincia Cangallo paykuna riki solucionaykuchunku, aw, autoridades, aw, imaynam chay amenazakunaqa kanqaqa, a ver, llaqta llaqta purapiqa. Y lindamanta siempre kay problema lindamanta llaqtanchikkunapi kan wawqillaykuna panchallaykuna. Mas rimari riki, mas rimari kay programallanchikpi. Horapas apurawchallamaña ripukuchkan, chaynaqa riki qhawaykusunchiktaq kay kay watapi, kay 2025 watallapi, mana 2024 man, 2023 man rimachkanchikchu. Pero denunciakuna riki watan watan, aw, policiam sicariato, policiam wañurachin, policiam asaltante, aw, siempre watan watan, aw, porque mana kunan watallachu, mana chaytaqa engañanakuswantaqchu. Kunan watallam chay llumpay policía, no, siempre puntamanta, aw, puntamanta chay willakuykunaqa. Por ejemplo, kay Huamangapi wak Tuqtupi siempre asaltaqku, ima watapiracha, unay wataña pasaron, yaqa suqta wata imaña. Hinaptin chaypi chaqaya policiakunalla asaltasqa, aw, chay chayta hapirusqankumantam kunan chay Tuqtulapi sosigasqa kachkan, porque seguidoschataña asaltaqku, llumpay seguidosta asaltaqku, yaqa sapa semana, pero kunanqa qunqarichispallaña chay zonapi asaltanku. Entonces, mana kunan watalla niswanchu, pero ichaqa kunan watapi kay 2025 watapi manaraq tukuchkanraqchu kay wata, ña waranqa policiakunataña watucharunku por corrupción y extorsión. Entonces los mismos policías, kay kikin policiakuna chay corruptokuna, kikin policiakuna chay extorsionadorkuna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaqay lista lluqsiykaramun ya más de 1000 policías. Kay wata tukuykamaqa riki mas yachanqaraqchik, a ver, 1000 policías entre 10, a ver, son 100 policías mensuales. ¿Ah? Entonces kayta aypunaykusunchik sapa killapi, aw? Pachak policía sapa killa watuchasqa. Y kay iskay killa faltachkanraq, noviembre, diciembre. Entonces diciembrekamaqa riki pachak iskay, no, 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 no. Claro, 1200, o 1100, 200 o 300ninchikmanchik hayparun wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynapi riki llaqtapas manaña creenchikñachu policiapi. ¿Ya? Incluso encuestakuna lluqsimuchkaña, 85 de población manaña policiapi creenñachu. Perdieron confianzata policiapi nispa, rigaw. Justamente kayna por acto de corrupción e extorsión chaymi kay policía reorganizando wawqillaykuna, pero kunan kay sistemanchikwanqa está difícil. Porque jefekuna pone policiakunata mandan kay corrupto kanankupaq kay extorsión, no, pues ¿cuándo va a haber solución pues, ah? Aunque kay policiakunata riki reorganizarunqaku hinaptinpas kaqllamiki jefekuna riki obliganqa extorsionamuy, kaynamuy, waknamuy. Entonces, primero kay fujimorismota chinkachina y kay leykunatam tikrana y hinaspa reorganizana wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapim tukunqa kay kay sasachakuykuna. Chayñata riki kaqaya Limapi yachasqanchik hina kachkan estado de emergencia. Chaynata riki kay tayta violinista Jeri, violinista del Palacio, tayta Jeri ninrikaw, estado de emergenciam churaykusunchik chaynapi kay minuciananpaq y kunan mana minucianchu, mana minus hinalla kachkan wañuchinakuy. Chaqaya kay Palacio tayta violinista pa tiyanan cercachallanpi, centro de Lima, a unos pasos del Palacio de Gobierno, Palaciopi kachkan policía. Parque, parque incluso wichqasqa kachkan sapa esquinan, chay sapa esquinapi policía muyukachachkan. Y chay policiapa ñawpaqninpi asalto wawqillaykuna pallaykuna chaqa asaltarusqaku tiendata. A unos pasos del Palacio de Gobierno. Hayka waranqata medio millón de soles chaynapa chaninta apakunku wawqillaykuna pallaykuna qullqita. ¿Ah? Más de medio millón de soles. Y medio millón qullqisu riki ñuqanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chay empresariopata riki, chay tiendayuqpata chay joyería nin, joyas. Chay Rolex nisqan chay, chay aretes, anillos de oro, chaykuna chaypi kakura. Chayvan chay qhipikapunku a unos pasitos de palacio. Kunan achikyay pachapi. ¿Ah? Entonces, imapaqtaq chay estado de emergencia? A palacio ladonpiña. Mana palaciota asaltaronkuchu, ni kay nata riki asaltaronkuchu. Congresota, Congresopis kakuchkan chay joyerías, chay mármol, chay alfombras persas, qullqipa chanin. Más de medio millón apakunku palacio cercallanmanta. Entonces, may chay estado de emergencia funcionanchu, aw, may valinchu. Incluso bañontaraq, bañon lawtas tuqurusaku. Chay huk lawnin tiendamanta, o sea, mana hawamantachu, huk lawnin tiendamanta chay bañonta tuqurusaku. Y chay tuquruspanku riki kay hurqukaramunku cámara seguridad ña riki, claro, lluqsikamuspa ayqisqankuta grabarqarinña. Ña riki riqsisqaña kachkan pikunam pikunam suwasqanku. Seguramente kay punchawkunapi qawachiwachkasunchik paymi paymi asaltaron nispa. Quizás sean policías. Pero kaypi nichkanchik manan kanchu Limapi seguridad. Ni palacio cercan kasqanraykupas. As niswanchik ya palacio cercapimi, comisaría cercapimi kachkan chaypiqa riki policiakuna ahí mismochik pawamunqa o chay policiakunata manchakuspa manachiki kay asalto imapas kanqachu nispa piensaswan riki aw. Pero no, Limapiqa comisaría cercankunallapi, a media cuadrita comisaría asaltachkanku. Comisaría kay law, qipan law cuadrapiqa wasikunaman suwakuchkanku, wañuchinakuchkanku. Ay, chay llumpay delincuencia Limapa wawqillaykuna, chaymi ninku especialistakuna. Manam atinqachu kay delincuenciata kay qhiri venceruyta. Primeroqa chay leykunataraqmi sirichinan, pero kay Congreso mana munanqachu kay leykuna sirichinata. ¿Ah? Kay Congreso a propósito chay leykunata ruwarun, rika, mama Keiko yaykuspa chay leykunata allichachinanpaq hinaspa ninqa, rika, hemos vencido el terruquismo, kunanñataq delincuenciata chaqay vencerunchik. A ver, fujimorismo la única salvación. Chay ninankupaqmi kayta ruwachkanku, rika, wawqillaykuna pallaykuna. Porque chaqay Rosa Ángela Barbarán, nichu chay mama congresista, congresista Pulpin, sicario del Congreso. Fujimorismo gobiernopi kaspaqa kay delincuenciata vencerunmanñam. Y llapa fujimoristakuna chayta creenku wawqillaykuna pallaykuna. Kan ya riki aw fujimoristakuna mana ñutquyuqkuna, mana yuyayniyuqkuna riki aw. Chaynallataq riki nichkankuña riki kay estado de emergencia yanqam o simplemente chay protestakuna ama kananpaqmi riki sapa semana protesta kakurqa chaypaqmi. Pero mana chaywanchu kaqay kay sabadota riki kaykun protesta. Ña organizakuchkankuña kay 14 paqpas. Hamukuchkanña más protestas. Imapaqtaq kay estado de emergencia ama chay protestakuna kananpaq. Porque chaypiqa ninqa riki prohibido es este achka runaqa huñunakuyqa manam prohibido. Ripuychik policía chayaspa riki manaraq huñunakuchkaptinku riki qarqunqa riki chaypaq. Pero en realidadqa kay protestakuna ama kananpaq chay chay estado de emergencia protestapaq. Hinaptin chay delincuenciaqa suwanakuyqa lo mismo, lo mismo. Chay nichkan mana planificasqam kay estado de emergencia. Estado de emergencia turaruspaña chiki ima kayna turasun wakna kikinraqmi richkanpas wawqillaykuna pallaykuna cuidaq. Chaqa Callaota risqa comisaría chayarun chaypi tarinchu ni pitapas. Tutakuna rirun hasta carcelkunatapas chaypi imakunata tarimunpas armakunata, televisionkunata, todo artefactos tukuyta. Pero igual wawqillaykuna pallaykuna, porque kay sistema de justicia chaymi fallachkan. Chay sistema justiciam fallachkan. Mana chay fallanmanchu, mana kaykuna pasakuchkanmanchu. Chayñataq riki justamente kay último parokunapi parokunapi nisunchik movilizacionkunapi niymancha último movilizacionkunapi wawqillaykuna pallaykuna chay pirotécnico nisqanta rikaw chay cohetekunataya kachaykarinku rikaw. Hinaptinsi kunan congresopi rurachkanku leyta pipas cohete cohetewan kay protestapi puriqtaqa uchku wasipi 10 wata tiyachinankupaq. O sea kay protestaqkunapa eso riki ama paqway protestanankupaq cárcel, cárcel, cárcel. Pero chay delincuenciapaqa no, no delincuencia congresomanta qallaykuspa kikin congresistakuna delincuente leyta ruwakuykunku riki ama carcelman rinankupaq, ama chay huchankuman hina paganankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Total, total llaqta runata tiquypaq tiqumuchkan kay Congreso de la República. Entonces 10 watapa uchku wasipi tiyanankupaq chaqaya proyecto ley número 12986 2025 Congreso de la República. Chayta riki kayninpa viernesta presentaykusqa wawqillaykuna pallaykuna kay congresistakuna rikaw el congresista de Somos Perú Héctor Valer. Somos Perú paykuna allin allin uyacha disimulawchalla, pero también está pues allinta pinsanmanku hinaspaqa manach kaykunata presentanmankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtapa contranpiqa más bien chay delincuencia vencinankupaq ima proyecto leykunatapas presentachkanmanku, pero no. Protestaqpaqqa todo el peso de la ley. Estado de emergencia ama protestanankupaq. Cohetewan rinki chayqa bala hapisqayki hinaña. Total grave wawqillaykuna pallaykuna kay situación del Perú. Y chaynatataqma kay ñuqanchikkuna huchayuq kanchik kay llaqtanchikta kayna runakuna gobernawananchikpaq. Llaqtapuni akllanchik. Rafael López Aliagata pitaq akllarqa limeñokuna. Imaynatataq Rafael López Aliaga Limata gobiernachkan. Eso queríamos. Entonces kaypi nisunchik llaqta akllan gobiernonta rikaw chaynata gobernachikunanpaq. Porque allin runata akllawaq hinaptin allin gobierno kanman. Mana allin runata akllanki mana allin gobierno kanqa. Pitaq kay congresistakunata akllarqa? Manachu llaqta? Allinta kikinku nin congresistakuna wawqillakuna pallaykuna. Ñuqaykutaqa llaqtam akllawaraku, chaymi ñuqaykupa llaqtapa representante kariku. Por lo tanto, ya kunanmanta chay congresoman yaykuruspa kunanmanta ñuqaykupa simiykum respetasqa kayta debe. Chaymi munasqankuta rurakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay pero Este violinista se pasó, wawqillaykuna pallaykuna. Violinista se pasó. Imanintaq? Paysi chinkachiyta munachkan programas como Magali, programas como Esto es Guerra, chayta, porque chayta riki nin manam familiapaq ayllupaq hinachu. Ah, farándula necesitanmi espacionta, tiene su propio espacio. ¿No? Por ejemplo, farándula kan periodistankuna, kan programankuna, igual deporte, deporte tiene su propio espacio. Kaypi mana ancha deportemanta rimanchikchu, llumpay importantekuna kan, chaykunata rimakachanchik. No, porque no somos un programa deportivo, pues. Tampoco farándula, farándula pues, mana mitikunchikchu, pero a veces chay siempre ima mana allin ruraykuna o allin ruraykunatapas rurachkankuta farándula pues, chayta a veces rimachaykunchik. ¿Ah? Claro, siempre en puntamanta niqku como Esto es Guerra, Magali TV, y cantidad de programas kan. Chay programakunaqa riki manan llaqta favoreceqchu, manam allin allin este programakunachu ninku rikaw. Kunan chay programakunata chinkachiyta munachkan riki kay tayta Jeri wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Anki chinkachinqa mana chinkachinqa, eso es ya. Porque chay programakunaqa mana tukunqachu rika, huk programakuna kachkan, manam chay programakunallachu riki. Wawqillaykuna pallaykuna. En vez de kaykunapi piensananta, mejor chay delincuenciata imaynatataq venceswanchik chaypi piensachkanman rikaw. Bueno, tukuyta ruraspa riki, llaqtapa favorninta seguramente ganachakuyta munallachkan rikaw. Kaywanqa ya par de puntitos ya tiene ganado. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, kaynama kay willakuykuna rikaw, willakuykuna. Chaynata riki tukupachaykunanchikpa, tukupachaykunanchikpi hina kay gobiernomanta kaytaqa rimasunraqmi masta. Kay Estados Unidospi kay periódico The New York nisqan, The New York Times nisqan, Times, The New York Times, chay riki niykaramun wawqillaykuna, Perupiqa manam dictador kanchu. Y justamente mana dictador kasqanraykum Perú yaykurun paqway mana allinman. Fallece la democracia sin un dictador. O sea, kaywanqa imatataq niwachkanchik? La democracia en el Perú está muriendo sin dictador. O sea, kaywanqa niwachkanchik Perú urgente necesita un dictador. Entonces, kay kanqachá motivo, porque ña rimachkarqanchikña tayta Rospigliosi riki rimakuchkan militarkunawan, mama Keikotapas mana kasurispa, imapaq chay dictadura nisqan churanankupaq. Pero kaqay dictadura fujimorismota, aunque kay Times New The New York Times nisqan mallay mama sutintapas cambiachkaniña. Paykuna, bueno, paykunapa situacionninmi hina analizachkanku, pero kay Perupqa dictadurapim kachkan, dictadura congresal, dictadura del fujimorismo. Chayqa kachkanmiki, chayta mana kay The New York Times nisqan chay periodicopi llamk'aqkuna mana cuentata qukunkuchu. Imaynanpima kay Perupi kayna democracia nisqanqa wañunqaqa? Por culpa de fujimorismo, wawqillaykuna pallaykuna, por culpa de la derecha bruta y achorada. Kay democraciamanta rimaspa, llaqtakunamanta rimaspa, hukllaw llaqtakunawan tupachispa, bueno, es amplio kaymanta rimakuy, wawqillaykuna pallaykuna, es un amplio. Entonces, único kayllawan tukunanchikpaq hayrika hasta huklaw llaqtakunapipas qhawawachkanchik. Kay Perupis kay democracia wañukun. Y chay periodicokunapas nichkan necesita dictador, pero churayta munarqa Boliviata. regidor nisqapas payta llaqtap akllasqanmi, llaqtap elegisqanmi. Dictador ninchik imaynanpi porque pay quedakuykun atiyta quyta munanchu. Kuti kutiris akllachikuchkan, chayraykullan chay dictador. Pero en cuanto a lo que es democracia, Madurotaqa riki llaqta masin akllachkan. ¿No? Entonces, sichum llaqta akllasunki hinaptinqa ima dictador. O sea, dictador kanaypaqya akllawaychik chay ima, chaypas manipulado, chay rimaychakunapas manipulasqallacha. Estados Unidos dice, Nicolás Maduro rimaspaqa kayna wakna wakna kayna chayta repetinchik, ¿no? Ñuqa nini tema dictadura mana dejanchu es eterno presidente porque puntata kama chay alcaldenchikkuna eternos alcaldes watan watan reelegichikuchkan. Quinoapi alcalde karqa unaysu alcalde yaqa pichqa kutichus alcalde kakura chaymantam chay reelección de alcalde riki tukukarurqa alcaldekuna akllachin pero sichum llaqta kuti kutirispa akllakun hinaptinqa por algo será pues. O llaqtachum imaynata imaynata kayta niswanchik porque sichum reelegikunku por algo akllanku rikaw o engañasqa kaspachu. Bueno, son cuestión de análisis. Bueno, kaykamalla kay programanchik wawqillaykuna pallaykuna kaykamalla kay programanchik. Qamkunaña riki mas willakuykunata qipirikuykuspa kutirimuchkasunchik. Ripukullani wawqillaykuna panichaykuna. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinanchikpaq.